Salrok agini simino sai man thangkha, tabuk khe Delhi ni chongmari ni salono Mahakumbh o thangkha Montri Bokhorok Narendra Modi. Swrangsalni phungo Prayagraj o thangwi boat bai khlaiwi kwthar Triveni Sangam ni phaising thangkha. A boat o Modi no logi rwkha Uttar Pradesh ni Montri Okra Yogi Adityanath. A salo phungni 10:54 AM o Prayagraj o thangwi sogwikha Modi birkhung bai. Aboni ulo aroni simi helicopter bai khlaiwi Prayagraj ni Arial Ghat o thangwi sogwikha. Prayagraj ni Triveni Sangam o thangwi tukumani nukjakha Modi no. Tukuwi Surjo mwtaino surimung khlaimani bo nukjakha. Tukumani ulo Kumbh o phaijak sadhurok bai bo kok sakha Montri Bokhorok Narendra Modi. Mahakumbh ni naikolmungno twiwi kuchuk thaini lukurok bai kok salainai Modi. Kaisa koktwmani bisingtwi sai mankha, Moni Amavasya o tukuna bagwi thangwi 30 jona lukurok langma chokha. A patimungno twiwi bo kha khamlaimung yapharkha Montri Bokhorok Narendra Modi. Bureau Report, Kok Khorang.